Mba'éichapa Guido Fleita che réra, ápemi jeýma YouTube-pe ikatu hag̃uáicha roipytyvõ guarani ñe'ãsa apópe. Aníke nderesarái emoneĩ che rembiapo, eheja ne ñe'ẽveve ha avei eheja ne remimo'ã ehejaséramo. Upéicharamo ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo paapyha. Upéicharamo ko ára guive iñambue'imi hína tembiapo ajapóva. Peẽ pejéta chéve hasyvépa péicha jajapo térã opyta porãvéta ñandéve. Ha upéicharamo ñepyrũrãme jaguereko he'íva hína haipyvo karaiñe'ẽmegua. La señora Alice quiere hacer una fiesta de cumpleaños, pero no tiene absolutamente nada para los preparativos. Necesita comprar todo. Todo. Jahecháta mba'éichapa oñembojere guaraníme. Kuñakarai Alice ojapose torymoña aramboty rehegua ha katu ndoguerekói mba'evete asy osako'i hag̃ua. Tekotevẽ ojogua opaite mba'e, opaite. Torymoña he'isehína fiesta, festejo térã celebración, ajépa, ha upéicharamo ápe jaguereko haipyvo'imi ohechaukáva ñandéve mba'éichapa ikatu jaiporu. Ha ndajavýiramo mbohapy haipyvo jaguereko hína ápe ñamoñe'ẽmi hag̃ua. Ha oñepyrũ he'i péicha, Aháta torymoñáme ko'ẽrõ, che ao iporãvéva agueraháta ahechauka hag̃ua opavavépe. Voy a ir a la fiesta mañana, voy a llevar mi ropa más linda para mostrar a todos. Ha'e niko ohosete torymoñaháme, upéicharamo jepe ndaikatumo'ãi oho, Mombyretereíma opyta orehegui. Ella se quiere ir a la fiesta, aun así no se va a poder ir, queda muy lejos de nosotros. Opavavéva ohotahína torymoñaháme. Todos van a ir al festejo. Hi'upyjehe'a hína he'ise ensalada ha avei jaikuaamíta mba'éichapa ikatu jaiporu kóva ko ñe'ẽ, hi'ãnte chéve hína ndaha'éi peikuaapáva jepa ha upéva rajapo peikuaa hag̃ua avei. Ko árape ha'use che rembi'u ndive umi hi'upyjehe'a héva rehegua. Hoy quiero acompañar mi comida con esas ensaladas super ricas. Nda'úiramo che rembi'u ndive hi'upyjehe'a ndaha'éivaicha chéve tembi'u ha añepyrũ che pirevai. Si no como mi comida con ensalada, no es comida para mí y empiezo a estar de mal humor. Hi'upyjehe'a oguerekóva karatĩ, ñandyry, tarumaitaguigua ha'usetereivoi. Ensaladas que contengan papas y aceite de oliva me encanta. Ñanemandu'áke hína ñandyry he'iseha aceite, tarumaita, tarumaite es ha'e hína oliva, olivo ajépa. Ha karatĩ ha'e papas, upéicha hína opyta guaraníme. Ha upe rire jaguereko avei kambykyratã he'iséva manteca. Mboy piko eipotáta kambykyratã? Cuántos de manteca vas a querer? Aipota mbytevore, pohyikue, kambykyratã. Quiero medio kilo de manteca. Ha che aikotevẽ mokõisa sarenda pohyikue kambykyratã y yo necesito doscientos gramos de manteca. Che katu aguerahasemi mbohapysa popa sarenda pohyikue kambykyratã y yo quiero llevar 350 gramos de manteca. Jaguerahána pe kambykyratã iporãvéva. Vamos a llevar esa manteca de más buena calidad. Avei jaguereko ñaikũmbymi hag̃ua ko árape ñe'ẽ ha'éva hína almíbar. Almíbar oje'e guaraníme eiratãry. Heta hi'upy he'ẽva rehegua oñeñongatu eiratãrýpe. Muchos comestibles dulces se almacenan en almíbar. Ojeguerekóva eiratãrýpe yvamemete jepi. Los productos que suelen almacenarse en almíbar son generalmente frutas. Che ajapokuaa eiratãry, sé hacer almíbar. Ejapótaramo clericó yva remoĩ raẽvéramo eiratãrýpe hetereive. Si vas a hacer clericó, si las frutas dejas reposar primero en almíbar, son más ricas. Ajapokuaase eirãtary, quiero saber hacer almíbar. Ha upéicharamo ápeve hína og̃uahẽ tembiapo peẽme, aipota peikũmby, aipota pejesareko porã ha avei peiporu ñe'ẽ pyahu aguerúva peẽme. Jaiporúkena ikatu hag̃uáicha jaikuaave jahávo ñaína guarani ñe'ẽ. Upéicharamo aguyjeterei pemañáre che rembiapo.